Aneka pamontut tabana permintaan sikit puru neka tanda tutik Siti Maimunah dora-dori matreka pun lastari ngatraki sampor magen kare giliran Ning Suhadia kaangku menyambut datangnya. Yo Pak monggo ojo mriki bersama Wiwin Handayani rekor Situbondo. Goyang terus Bapak Cipno, Haji Suri, Haji Arnoto, Bapak Mato. Cuk. Kadito anyoon bekelan Muhammad AS Sinden. Ini Kak Rukun Karya. Tuh, nah, tak repot Rukun Karya. Coba pada Kang Surapto ikili pada Bapak Cipno Situbondo, Mbak Wiwin Handayani. Nyep. Anikah. Tikil cek rukapuru Pak Cisuri takut alopoten. Engki cekak lagi. Diuh, masalah mak banyak pesenana Pak Cisuri. Entok. Tina napon tina cek urus tandek gini kok. Ceknya banyak Pak Cisuri. Anika cakal langkong. Pak bareng kanja. Mau beri besnya nyengir udah. Lipen aja dah kaki nah. Ya. Yuk, bekelah Pak Haji Suri. Bakel Swadia dari Pak Haji Surika kenika rengah pasrah Selina boy, suara merdu natika, kini ku melas, pantang tapi ngecung aslina, cih, tak kalah ka seri natika tak kalah. Banyak seri sanon topon, yang banyak seri salah kakan. Oh, namek parat tuh kan. Pak Haji Suri Swadia. Kenika kalampi wate le
sponsor lek kenika rekon karya serati sponsor lek rekon karya jamai sarale aniko pon ongka juga aniko le orang sepasrah orang sepasrah Pak Haji Surile aniko Dewi Sarong Maapun ke asrawi Buddha banatika karena ngapolong Buddha banatika karena ngapolong Mona tak jongo-jongi patepe ciara nonton Aji Arnoto Swadie kenika pun marengiram serta tak ndak toron nape pole Pak Haji Surile kenika sponsor rukun karya serati sponsor ale kanika rukun karya serati salon tolek ulang tahun rukun karya Swadia rukun karya tertep-tep jojo saawar raban bula madak jape sale jape Penggulaman along polong no Pak Ibnu orang Ya. Coba kepai sahabat di mana nemu tanda Suhadia tanda saya terkenal tak ngiba kepai kok. Ap Peloh. Kancing los-los. aduh Bu. Sosok nang nganggo apa dah? Tapi tak kira nemu tanda cara bula tan. Mulai tahun berapa tahun beda tanda itu di Sulaina. Ada. Yuh, tak geng ladak-ladak na Sulaina sa tentene. Ya, ngecung.